Paiketan warga Arya Wangbang Pinatih gelar persembahyangan bersama di Pura Dalem Mutering Jagat Kesiman, Denpasar Timur. Masih serangkaian HUT ke-14, paiketan warga Arya Wangbang Pinatih menggelar persembahyangan bersama di Pura Mutering Jagat Kesiman, Denpasar Timur, Rabu tanggal 26 Oktober tahun 2022. Upacara persembahyangan ini digelar sore hari pukul 16.30 WITA hingga malam hari. Persembahyangan bersama ini diikuti jajaran pengurus AWBP Bali Pusat, Saba Walaka, Saba Mahawidya, pengurus AWBP Kabupaten Kota, pengurus Yowana Provinsi Bali, Yowana Kabupaten Kota, ibu-ibu AWBP, Bendesa Adat Kesiman I Ketut Wisnu, Kepala Desa Kesiman Kertalangu, Camat Denpasar Timur, serta semeton Arya Wangbang Pinatih. Usai persembahyangan, dalam arahannya Ketua Umum Paiketan Warga Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali Pusat, I Gusti Ngurah Jaya Negara, meminta dan mengharapkan kepada jajaran pengurus AWBP Bali Pusat, pengurus AWBP Kabupaten Kota, Yowana AWBP serta semeton warga Arya Wangbang Pinatih untuk ikut mensukseskan acara kegiatan puncak HUT ke-14 Paiketan Warga Arya Wangbang Pinatih tanggal 6 November mendatang di Gedung Balai Budaya Alaya Dharma Negara Lumintang. Dijelaskannya juga, hari ini tanggal 26 Oktober merupakan hari tegak kelahiran Paiketan Warga Arya Wangbang Pinatih. I Gusti Ngurah Jaya Negara juga meminta jajaran pengurus agar mendata kembali secara pasti jumlah dadia yang ada di seluruh Bali hingga di luar Bali. Bahkan dirinya juga meminta agar dalam puncak HUT ke-14 di Gedung Balai Budaya Alaya Dharma Negara Lumintang tanggal 6 November mendatang agar melibatkan kelompok dadia Arya Wangbang Pinatih di seluruh Bali dan luar Bali. Secara sosial religius, tugas organisasi ini lebih dekat dengan semeton paiketan warga Arya Wangbang Pinatih secara sekala dan niskala mendekatkan diri dengan Ida Betara Lelangit. Sementara itu, Ketua Harian PW AWBP Bali Pusat, I Nyoman Swastika, mengatakan persembahyangan bersama serangkaian HUT ke-14 Paiketan Warga Arya Wangbang Pinatih yang digelar bersamaan dengan Hari Raya Pagerwesi dimaksudkan memohon kelancaran serta kerahayuan dan ngrastiti bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Pelaksanaan HUT ke-14 Paiketan Warga Arya Wangbang Pinatih. Dijelaskannya juga, pada tanggal 26 Oktober ini juga adalah tegak kelahiran dari Paiketan Warga Arya Wangbang Pinatih. Nah, dané sareng sami sané dahat tresnasihin titiang. Pertama, lugrayang titiang aturang rahajeng nyanggra rahina suci Pagerwesi, mogi-mogi ring rahina suci puniki, ida dané sampun ngiring titiang ngrastiti bakti, mogi-mogi Ida Betara sané malingga riki ring Dalem Betran Jagat, nincapang sunar suci Ida, mangda iraga sareng sami ngamanggihin karahajengan, kasekertan ring jero soang-soang majeng keluarga sami. Nah, titiang nénten mapiteges malih inggihan pamargi dudonan acara ring sajeroning nyanggra paiketan wanti warsa, paiketan drué ring kaping 14 nggih. 14 puniki, riwau sampun kapidartang tahapan-tahapan nika, termasuk ring rahina mangkin puniki merupakan kan tegak hari kelahiran kita nika mangkin, kémaon riantukan kabanda antuk galah, nah, nika akan dilaksanakan ring tanggal 16 puniki. Nah, tanggal 6 November jagi pacang rauh. Wénten napak membangun petilasan Ida Batara Langit. Dumun kan sampun ngwéntenang margang pegat saut, mangkin mugi-mugi ja Ida suéca prasida katangun irika petilasan Ida Batara Langit. Nah, nika sebenarnya tujuan iraga ring srosin, ring siosan mangda nyinahang bakti ring Ida Batara Langit, taler iraga sareng sami mangda ngancan raket rumaket. Kémaon bayangan pamargi-pamargi kadi punika sampun panggih titiang kidik-kidik niki terbukti mangkin ring Kesiman puniki. Mangkin semeton-semeton iraga sampun mulai dilihat oleh masyarakat nika ring Kesiman puniki, niki astungkara. Mugi-mugi niki pamargi sané becik untuk tingkatan selanjutnya punika. Inggih Ida dané, nah, ring wanti warsa jagi pacang rauh puniki, cuma tunas titiang ring Bapak Sekretaris, mangda masing-masing kabupaten nika mendata betul. Mungkin sampun wénten, kémaon iraga niki tan wénten catetan ring paiketan secara pasti, kuda sih dadia yang wénten ring Denpasar, ring Badung, Gianyar, nah nika harus kénten. Nah, kayang paiketan nika minimal pokok-pokok dadia nika rauh. Nah, istilahnya nika yang titiang ring Denpasar, boleh misalkan 20 orang atau 50 orang, jangan kita aja titiang ten ring Penatih, ring banjar ngajak 50 lah, ampun. Tapi minimal kita absensi pengurus Denpasar nika mengabsensi dadia nika sira pemangkuné atau pemucukné boleh rauh, diberikan tiket prioritas nika. Mangda nanti uning kawéntenan iraga ring paiketan, pang ten sareng meniki gén uning, ah, monéga ajak rauh gitu. Minimal nika mangda betul-betul, yén ampun ragané, nyanan ragané pasti memvideokan dan itu bisa disebar ring pedadiané soang-soang. Nah, mangkin akéh, ih, wénten paiketan kénten ya, masih belum. Nika harus kita akui betul. Nah, mogi-mogi melalui, karena tugas kita secara organisasi sosial religius niki adalah bagaimana kita mendekatkan dengan keluarga kita yang ada di Bali puniki skalane. Yang di skalanya mendekatkan kita sareng Ida Batara Langit kan nika tujuan skala. Nah, nika titiang nunas, minab titiang sampun wénten, tapi nanti dipertegas surat kita kepada ketua-ketua paiketan, di samping harus membawa data, nanti harus membawa kesiapan kehadiran kintanya nika, dadianya nika masing-masing. Nika penting nika untuk pendataan ring postmortem nika. Para yowana duwé sampun saya panggih titiang sudah melakukan pendataan secara tertib, kémaon sampai mangkin titiang durung uning berapa sih dadia Arya Wangbang Pinatih wénten di Bali puniki nika. Itu tunas titiang nggih. Ini netiosan malih bos-bos titiang tunas saking Bapak Ketua Harian mangda ngénter niki titiang ampun kabanda jam 6 niki titiang harus wénten doa bersama niki wénten virtual sareng Pak Luhut ring sajebag Bali niki di virtual titiang polih ring Jagatnata. Nah, nika mawinan ampura titiang nénten mrasidang nyarengin lanturang, nah, secara teknis tunas titiang Pak Ketua Harian sareng Pak Sekretaris untuk menindaklanjuti pamargi niki. Mugi-mugi napi niki tunas titiang wau nika mrasida madagingin ring tanggal 6 November jagi pacang rauh. Inggih, menika mrasida atur titiang, ampura titiang nunas agung pangampura di sajeroning wénten atur-atur titiang nénten munggah ring sajeroning adnyana. Puputin titiang atur titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Lebih jauh ditegaskan Ketua Harian I Nyoman Swastika mengingatkan kembali untuk mendata jumlah dadia dan semeton Arya Wangbang Pinatih di seluruh Bali dan luar Bali. Dalam programnya ke depan juga akan memperhatikan kesejahteraan dan kesehatan para pemangku atau pinandita Arya Wangbang Pinatih di seluruh Bali dan luar Bali. Ditegaskannya juga agar sesuai arahan Ketua Umum I Gusti Ngurah Jaya Negara agar pada puncak HUT nanti tanggal 6 November mendatang, agar pengurus AWBP Kabupaten Kota, pengurus Siwana Bali Kabupaten dan Kota mendatangkan dan mengumpulkan perwakilan semeton dadia Arya Wangbang Pinatih di seluruh Bali dengan daya tampung hingga 500 orang. Nah, titiang ring sami semeton mangda ngiring sareng-sareng dalam rangka menyambut ulang tahun ke-14 Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali Pusat yang diadakan nanti tanggal 6 niki, ngiring sareng-sareng sami-sami bagaimana bisa mengumpulkan, mendatangkan sami tadi ketua umum tadi, setiap dadia, nah, kalau bisa nika, kurang lebih kalau titiang lihat itu gedung bisa menampung sampai 500. Bagaimana caranya? Tanggal 6 niki, mangda kita betul-betul Arya Wangbang Pinatih niki mulai bangkit, berkumpul sareng-sareng niki bisa kita, apa namanya, temu rasa, kita menyatakan bahwa bagaimana kita bersama-sama mangkin niki ngiring mangda Ida Betara Kawitan Lelangit memberikan kita, apa namanya itu, yang restu, sehingga kita bisa sama-sama, apa, kita bisa mendapatkan suatu kerahajengan, keselamatan, dan kita sama semua seluruh Bali kita ingin. Sementara itu, Bendesa Adat Kesiman Denpasar, I Ketut Wisna, lebih banyak menjelaskan tentang sejarah keberadaan dan lelintihan berupa situs-situs yang ada di Desa Kesiman Denpasar, Bali. Dan Kesiman merupakan tonggak sejarah dari Kerajaan Kertalangu, tepatnya di lahan eks Balitek, Denpasar Timur. Om Swastiastu. Sané dahat suciang titiang, Jero Mangku sané wénten dayah riki ring Pura Mutran Jagat, taler semeton titiang sané sampun maeka jati, taler Ratu Panglingsir titiang saking Puri, taler wénten semeton saking riki ring Pura Dalem Mutran Jagat. Sinambi ngisi galah puniki, nah, titiang sida maturang punapi dados minakadi kawéntenan utawi sejarah lelintihan Ida Lelangit sané kauningin titiang manut ring situs ritus sané wénten riki, asapunika kénten. Nah, kawéntenan puniki minakadi ring indik pamargi pastika Ida saking Bali nyujur Jawi mawali ka Bali asapunika. Pastika sampun Ida Lelangit, Ida saking Dang Hyang Sidi Mantra, Manik Angkeran, dusan wénten Tulus Déwa, wali ka Jawi, Arya Wiraraja, malih wali ka Bali, kénten nggih. Nah, nika pamarginyané. Nanging pamarginyané ring Bali, nah, saking Jawa ka Bali nika pastika sampun akéh sané uning. Sampun akéh. Antuk ka Balinyané pastika sampun akéh. Nah, titiang manut ring situs ritus sané kawéntenan ring, utamanya ring titiang, ring Kesiman, utawi ring Bali Selatan utamanyané. Ring Bali Selatan nika wénten tercatat kirang langkung lima dinasti asapunika. Nah, lima dinasti sané duk jaman Udayana. Udayana nika wénten penguasa Bali Selatan nika dipimpin oleh Dyah Maegrah, ya, Guru, ya. Dyah Maegrah nika ring sakanya 993. Nah, nika 993, nah, nika sané magenah daerah pusat pemerintahan nika pesengan Ida, daerah nika Buruan Aji. Nah, Buruan Aji punika wantah genahné riki sampun. Nah, Buruan Aji. Nah, wusan pukénten nika ngelanturang kawéntenan manut ring catetan Pujangga Tatwa, nah nika kawéntenan nglanturang wénten pemerintahan inggih punika Ida Watu Ireng. Ida Watu Ireng nika isinggih punika Raja Bali terakhir sané moksah ring driki, Ida kesah saking Bedahulu nuju Bali Selatan, moksahnya driki ring Pura Taman Musen, sisi kaler puniki, tamané driki, wénten Pura Musen nika. Nah, Ida ten sida moksah ring agni, nanging ring toya, toya sané harum. Nah, W Ayu, nah nika dasarné Tukad Ayung nika dasarné saking driki, gitu. Nah, nika jadosnya nglanturang punika Ida kairing oleh panjak dané, pangiring dané wénten niki Manik Aji wénten, Pendem nika wénten nika, nika nénten kawitan tan madué pastika sampun riki sapisanan rantukan pangiring Ida, Raja Bali terakhir nika sané nguni nggih, Raja Bali terakhir nguni nika Sri Ratna Bumi Banten. Moksahnya riki. Nah, duk rika genah nika mawasta kusima daerah nika daerah teritorial khusus, tidak boleh dipajaki gitu. Nah, karena sampun kekosongan pemerintahan duk nika kirang langkung nika ngawit 350-an nika, 300-an nika. Nah, Ida Lelangit sané katitah ngambil jagat ring Bali Selatan punika sané ngaryanin driki taler ngaséngan kerajaan nika Kertalangu. Nah, Kertalangu di bawah koordinasi Ida Dalem Samprangan. Nah, Dalem Samprangan nika wénten wacaan ring beberapa kénten prasasti utawi purana menyebutkan nika taler indik Sugihan Jawa nika dicetuskan, disepakati tatanan Bali dan Jawa nika penyatuannya nika duk Dalem Samprangan taler tedun riki, ring pura riki, penyatuan nika sistem tatanan Jawa Bali punika duk Sugihan Jawa. Nah, niki puja wali niki ring Sugihan Jawa riki, gitu. Nah, niki duk kakaryanin pura puniki Ida Dalem Muterin Jagat nika pinaka dalem sentral sapunika ring Bali Selatan. Nah, nika Ida Lelangit sané ngaryanin punika nglanturang dumun kawéntenan minakadi pura petapan sané sadurungnyané, gitu. Dadosnya dikembangkan dados sentral dalem sadurung wénten Denpasar, sadurung wénten Badung puniki. Nah, riki wéntenan Ida Lelangit niki saking kelod niki nglantur kaja di utara jalan nika kari wénten nika malih 6 hektar kirang langkung nika sami zona kerajaan nika. Dadosnyané niki Dalem Muterin riantukan dumun minakadi duk Ida runtuh kerajaan Kertalangu punika, Ida kesah ring sisi kangin niki wénten Pura Padang Sakti wastane, Bangun Sakti asapunika. Nah, nika wénten ring banjar titiang, nampek ring kesambi ring Biaung, Tangtu, nah nika sadurung nyujur ke Alas Mimba lan ke Tulikup asapunika. Nika dumun. Dadosnya nika wénten situsnya pun jelas nika. Dadosnya pamarginyané sampun jelas punika wau ke Tulikup asapunika, gitu. Nah, riki titiang taler yéning ané sampek-nampek riki, Arya Bang Pinatih puniki sampun pastika ten wénten malih ulu-uluné sami pun mriki, gitu. Yéning akéh sané saking dura désa utawi Tejakula, tiosan nénten kakawitan riki sampun nunas kajangnya sapisanan, gitu. Nénten. Jadahnya akéhan, artinya nénten uning punapi, mriki sampun akéhan saking doh-doh asapunika, gitu. Tur ring sapisanan taler titiang nguningayang nika indik napi pamargi Ida Lelangit puniki kaanggén pangulu titiang ring Kesiman riantukan Désa Tuah. Dadosnyané ring Kesiman nika saking 32 désa adat, banjar adat punika nénten wénten nganggén tatanan sejatinnyané Empu Kuturan, nanging sadurungnya nika sampun kawéntenan Dalem Manca Pangrop. Nah, dalem niki saking pamucuk sistem Siwa Sidantanya nika Dalem Siwa sané pucukin nika ring Dalem Muterin. Dadosnya niki pinaka Dalem Beteren, duplikatnyané pangrebongan punika pateh. Dadosnya pangrebongan punika dados petilaan, tempat pertemuan. penataran sapunika. Rika ring Pura Petilasan utawi Pengribongan. Nah, nika dadosnya anggen sentral punika ring Kesiman, dadosnya ring Sawangan napi lunganya mrika, sebenarnya lunganya mriki. Kenten, penatarannya dadosnya mrika kenten. Ubung napi Suci, akeh sami nika daerah sentral Bali Selatan punika kenten. Nah, manut ring catatan nika, pemerintahan beliau nika Plaga, Uluwatu, Pererenan, Sukawati batasnya, timurnya Sukawati, baratnya itu Pererenan, utara Plaga, selatan Uluwatu, seperti nika. Taler wenten ring purana-purana sane manut ring pura-pura ring riki, beliau nika dikelilingi oleh pasraman. Pasraman, pasraman, griya-griya. Silih sinunggilnya nika wenten Griya Pejeng Sanur sane wenten ring Pejeng punika, dumun genahnyane sisi kangin puniki, dadosnyane pangabih griya. Nika mangkin kawentenan Pejeng Sanur nika sane Ida Pranda punika kirang langkung sane sampun ke-20-an nika, edan saking mriki Griya Pejeng Sanur. Nah, genahne mriki. Wenten taler Ida Ngenjung-ngenjung nika, Ida Bagus Ngenjung. Nah, niki taler sami pangabih Ida. Niki wentenan daerah Ngenjung, biaung punika Bagawanta saking kerajaan puniki, dadosnyane wenten sanetra Ida Bagus kenten utawi sulinggih Ngenjung kenten. Nah, pastika sampun saking riki kenten. Taler tiosan punika. Nah, nika angka taun nika, zaman keemasan Waturenggong nika dari 350 tahun nyantos 1615 ngelanturang punika. Nah, wusan punika wenten kekosongan puniki. Nah, waktu punika wenten Tangkas, semeton Tangkas nika PLT, nah, kadi wusan punika wau kawentenan Pamayun. Nah, Pamayun nika saking Jambi utawi saking, nika angka taun nika 1650-an. Nah, nika nyantos 1789, 1789. Nah, baru ada Puri Kesiman gitu. 1789 ngelantur sampai 1906. Belanda masuk, jadinya kurang lebih 100-an tahun nyanten gitu. Jadinya tatanan ring utamanya niki 300-an tahun Ida Lelangit sane akehan memerintah ring Bali Selatan, sapunika. Dados nika tatanan kuat, tatanan sane kamargiang utamanya ne titiang sane selaku ngamargiang adat dresta puniki pastika berdasarkan sane situs, ritus utawi manut ring purana utawi sane kawentenan wacaan sapunika, nika wantah akehan warisan saking Ida Lelangit sapunika. Inggih minakadi asapunika kawentenan punapi indik Pura Dalem Muter puniki wantah Dalem Muter pinaka penghulu saking kerajaan Kertalangu sapunika. Dadosnya niki situs yang kari wenten kakaryanan oleh Ida Lelangit sapunika. Inggih menika, punika sida titiang matur tur dumugi napi sane kawentenan mangkin rahina mangkin wanti warsa paiketan dumugi iraga sareng sami ring pasemetonan nincap sida saling wastane paiketan, sida saling iket, saling kenal, saling uning semeton, asapunika tetujoné tur pinaka sida saling sagilik saguluk sapranaya sapunika. Nika tunas titiang dumugi nglanturang puniki sida sareng ngamargiang ayah-ayahan manut ring swadarma swadikara suang-suang sapunika. Inggih, sapunika atur titiang, titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, matur suksma. Puji Astawa melaporkan.